Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шыв шайӗ чакма пуҫланӑ, анчах ҫӗрпӳсем пурпӗр сыхӑ тӑраҫҫӗ. Сӑварпа пӑлхар культури ҫакӑн пек ятпа ӳнер музейӗнче чӑвашсен историйӗпе паллаштаракан курав ӗҫлет. Штрафсем пирки интернет урлӑ пӗлме пулать. Ҫӗрпӳ тата Улатӑр ҫывӑхӗнче пурӑнакансене ейӳ тапхӑрӗ кашни ҫулах пӑшӑрхантарать. Кун пек чухне ҫанталӑк кӑнтӑрла та ҫӗрле те ӑшӑ тӑни уйрӑмах хӑрушӑ. Пӑр тапранса ӗлкӗреймест, хирсенчен вара шыв анса юхан шывсене тултарать. Кӑҫал лару-тӑру мӗнлерех? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче 58 ҫурт. Вӗсенчен 36-шӗнче ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Николай Львов ӗмӗрне кунта ирттернӗ. Ҫак ҫулсенче вӑл тем тӗрлӗ ҫанталӑк та курнӑ. Ача чухне урам тӑрӑх пӑрсем юхса иртни те пулнӑ. Анчах та 2005 ҫулта пулнӑ ейӳ ытти ҫулсемпе танлашаймӗ тет вӑл. Наоборот, беспокойно ҫӳренӗ. Урам тӑрӑх кайнӑ. Продукцисем илсе хатӗрлетпӗр, ҫимеллисем. Тухмасан тухма лодка пулать пирӗн. Тухса ҫӳретпӗр хуллен майӗпе. Ейӳ вӑхӑтӗнче ҫӑлсенчен шыв ӗҫме юрамасть, ҫавӑнпа та ҫынсем ӑна маларах хатӗрлесе хураҫҫӗ. Килте апат-ҫимӗҫсем илсе килсе хуратпӑр самай малтанах. Кӗрекенне маларах, чтоб кӗме май килнӗ чухне. Продукты, выльӑхсем валли хатӗрлетпӗр. Выльӑхсем валли, хамӑр валли, выльӑхсем валли. Ачасене киле, э, ман инвалид ача пур та, ӑна эп сискине ярап квартира. Унта пурӑнать. А так хамӑр кунтах ниҫта каймастпӑр. Ҫавал ҫыранӗсене темиҫе ҫул каялла дамбӑпа ҫирӗплетме пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне юхан шыв ҫулне улӑштарасшӑн. Ӑна валли федераци бюджетӗнчен 196 миллион тенкӗ, республика бюджетӗнчен 43 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Ҫичӗ ҫул каялла хӗрарӑмсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче дамба хӑпартнӑ. Халӗ ӑна шыв илмест. Чи хӑрушӑ тапхӑр иртсе кайрӗ ӗнтӗ теҫҫӗ кунта. Шыв майӗпен чакма пуҫланӑ. Апла пулин те сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫынсене шыв хӑпарсан хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Чӑваш Республикинчи миравай судьясем ҫинчен саккуна улшӑнусем кӗртесси, ҫӗнӗ урамсене электричество кӗртесси, инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама патшалӑх пулӑшӑвне парасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре паян миравай сучӗн 68 участокӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫул кӑтартӑвӗ тӑрӑх пӗр судья ҫулталӑкра сахалтан та 1900 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Анчах республикӑри муниципалитетсенче ҫӗнӗ урамсем хута кайнӑ май хӑш-пӗр судьясен ӗҫӗ те нумайланать. Ҫакна шута илсе юстици министрӗ Надежда Прокопьева Чӑваш Республикинчи миравай судья должноҫне тата суд участокӗсене палӑртасси ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртме ыйтрӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сӗнӗве ырларӗ. Министрсем те хирӗҫ пулмарӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсенчи ҫӗнӗ урамсене электрификацилесе пӗтермелле. Программӑна 2010-мӗш ҫулта йышӑннӑ. Ӑна пурнӑҫлама 25 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. 63 подрядчикпа килӗшӳ тунӑ. Халиччен 138 объектра ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Кӑҫал тата 99 урама ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Ларура республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана ӑҫта ямаллине палӑртрӗҫ. Строительство министрӗ Олег Марков йывӑрлӑхсем пирки те асӑнчӗ. «Стройгрант Групп», «Сатурнстрой», «Парнас» компанисем патшалӑх уйӑрнӑ 30 миллион тенкӗпе кирлӗ пек усӑ курман. Вӗсем тӗлӗшпе министерство суда 23 тавӑҫ янӑ. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Енри инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама пулӑшмалла. Хальхи вӑхӑтра вунӑ проект палӑртнинчен кая юлса пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул патшалӑх уйӑрнӑ укҫан 88 процентне ҫеҫ тӑкакланӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Владимир Аврелькин инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӑвне парасси ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Ҫавна май эксперт ушкӑнне йӗркелемелле, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пысӑк проект ӑнлав кӗртмелле, влаҫ органӗсен порталӗнче инвестици проекчӗсем пирки ҫутатса тӑмалла тата хӑш-пӗр документсене ҫӗнетмелле. Пурте пӗр шухӑшлӑ пулнине кура проекта Министрсен Кабинечӗн председателӗ ырларӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Халӗ машина водителӗсем штрафсем пирки интернет урлӑ пӗлме пултараҫҫӗ. Патшалӑх автоинспекцийӗн сайтӗнче онлайн-сервис ӗҫлеме пуҫларӗ. Пулӑшупа усӑ курас тесен автомобиль тата свидетельство номерӗсене ҫырмалла. Водитель тата машина хуҫи пирки сайтра информаци пулмӗ. Тытӑм ҫак машина тӗлӗшпе тӳлемен штрафсене кӑтартӗ. Вӑл Раҫҫейӗпех пӗрлехи информаци ресурсӗ пек ӗҫлет. Штрафа сайт урлах тӳлеме пулать. Ку е вӑл ҫын тӗлӗшпе мӗнле штраф ҫырнине пӗлес тесен вара малтанхи пекех патшалӑхӑн пӗрлехи пулӑшу ресурсӗпе усӑ курмалла. Ҫак кунсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен 47-мӗш конференцийӗ пырать. Кӑҫал унта 3000 ҫурӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Студентсемпе шкул ачисем пӗр-пӗрин ӑс-хакӑлӗпе тата наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫулран ҫул студентсен форумӗ сарӑлса пырать. Чи малтан ҫак конференци Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем хушшинче ҫеҫ иртнӗ пулнӑ. Халӗ ытти аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Республика тулашӗнчен те килеҫҫӗ. Студентсем форума ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленеҫҫӗ. Кашни кафедра ҫумӗнче тематикӑллӑ кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Каччӑсемпе хӗрсем малтан пӗр-пӗрне хӑйсен наука ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштараҫҫӗ, унтан республика тата ытти регионсенчи конференцисемпе конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конференцисем пире хамӑр чӑваш чӗлхине аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн чӗлхене ытти студентсем, ытти хуласенчи студентсем тӗпчени те пире усӑ кӳрет. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи ЮНЕСКО каланӑ тӑрӑх вилсе пыракан чӗлхе тени пирки пирӗн ӑна ӗненес килмест. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш чӗлхине эпир анчах мар, ытти хула студенчӗсем те тӗрӗслеҫҫӗ, тӗпчеҫҫӗ, унпа интересленеҫҫӗ. Ман ӗҫ факультетра студентсен йӗркелесе пырасси, вӗсене наука енӗпе ҫул кӑтартса пырасси тата май кирлӗ таран пулӑшса пырасси. Надежда Васильева студентсене наука ӗҫӗсем ҫырма пулӑшать, хӑй те тӗпчевсем ирттерет. Халӗ акӑ чӑвашла ҫырнӑ фантастикӑллӑ хайлавсене тишкерет. Нумайӑшӗ те пирӗнтен чӑваш, чӑваш писательсенчен фантастика жанрӗпе ҫырнисем пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Эпӗ вара вӗсене пӑхса тухасшӑн. Пӑхса тухнисенчен эпӗ Михаил Сунда, Михаил Сундал тата Григорий Красновӑн фантастика жанрӗсене пӑхса тухрӑм ӗнтӗ. Вӗсен кӗнекисем пӗчӗккӗ пулсан та, сахал калӑпӑшӗпе сахал пулсан та вӑл питӗ интереслӗ. Унта хальхи ҫамрӑксем, ҫиччӗмӗш класс ачисем ӗнтӗ, хальхи Шупашкарти 21-мӗш ӗмӗре куҫса килеҫҫӗ, 35-мӗш ҫула. Ҫавӑн пирки питӗ интереслӗ. Унта эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх, ҫак ачасем хӑйсен ҫул ҫӳревне калаҫнӑ тӑрӑх «Пионер сасси» хаҫатра пичетлесе кӑлараҫҫӗ хӑйсен тӗлӗнтермӗш историне, тӗлӗнтермӗш ҫул ҫӳревне. Кӑҫал Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫу юбилейӗ пулнӑран конференцире ытларах ҫак пулӑма халалланӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Экологи темипе ҫырнисем те сахал мар. Ҫакӑн йышши конференцисем ҫамрӑксене наукӑпа кӑсӑкланма хистеҫҫӗ, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи конкурссене ҫул уҫаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лихимова, Данифа Тагирова, Андрей Спиридонов. Майӑн ҫирӗммӗшӗнчен 25-мӗшӗччен Шупашкарта йӑлана кӗнӗ кинофестиваль иртмелле. Паян Чӑваш наци библиотекинче унӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарчӗҫ. Фестиваль йӗркелӳҫисем пресс-конференци ирттерчӗҫ. Пирӗн хулара фестиваль улттӑмӗш хут иртет. Хальхинче те унӑн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев. Кӑҫалхи фестивальте конкурс программи анлӑрах пулмалла. Ӑна палӑртнӑ чухне халиччен нихӑш фестивальте те кӑтартман картинӑсем суйлама тӑрӑшӗҫ. Ют ҫӗршывран хӑнасем килмелле. Жюри членӗсем хушшинче Ольга Суркова, Инди продюсерӗ Прокаш Шарма. Германирен те кино ӑстисем килессе пӗлтернӗ. Фестивале Татьяна Яковенко актриса уҫӗ. Вӑл мӗнле фильм илсе килессине Сергей Лаврентьев хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытать. Ачасем валли уйрӑм программа пулӗ. Чункӑ-чанкӑ мультфильмӑн малтанхи халиччен кӑтартман вариантне кӑтартӗҫ. Кӑҫал спорт темине те айккинче хӑварасшӑн мар. Куракансем валли фестиваль фильмӗсем ытти ҫулхи пекех тӳлевсӗр пулӗҫ. Аваллӑхпа паллашма музея кӑмӑл тӑвакансем халӗ йӑх-несӗлсем пирки тӗплӗнрех пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫак кунсенче Сӑварпа пӑлхар культури ятпа курав уҫӑлчӗ. Камсем эпир, хӑш йӑхран, пирӗн несӗлсем ӑҫта пурӑннӑ? Шел пулин те халӑх историне пӗлекенсем нумаях мар паян. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх чӑвашсене тӑххӑрмӗш ӗмӗрте сӑвар, пӑлхар тесе чӗннӗ. Вунпӗрмӗш ӗмӗртен вара вӗсем Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне туса хунӑ. Сӑварсем хӑйсен историллӗ ятне яланах сӑвапласа пурӑннӑ. Пӑлхар патшалӑхӗнче те урӑх тӗне йышӑнман. Хусан ханствин тапхӑрӗнче тутарланман, йӑла-йӗркене упрама тӑрӑшнӑ. Николай Ашмарин 1902 ҫулта Хусанта «Болгары и чуваши» монографи пичетлесе кӑларать. Унта вӑл истори еткерлӗхне тӗпчесе пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Атӑлҫи пӑлхарсен чӗлхи хальхи чӑвашсен чӗлхипе пӗр тата хальхи чӑвашсем Атӑлҫи пӑлхарсен тӳрӗ йӑхӗсем тесе палӑртать вӑл. Унӑн теорине пӗтӗм тӗнче тюркологӗсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа чӑваш чӗлхи авалхи тӗрӗк чӗлхисен пӑлхар ушкӑнне кӗрет. Ҫакӑ тата ытти пулӑм пирки ӳнер музейӗнче пӗлме май пур. Курава йӗркелекенсем чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ чылай япалана вырнаҫтарма тӑрӑшнӑ. Сӑварпа пӑлхар культури кӗнекере чӑвашсен историне уйрӑмах тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Ӑна хатӗрленӗ чухне архивсенчи материалсемпе ытларах усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Юрий Ювенальев, сӑмахран, халиччен пӗлмен пулӑмсемпе паллашнӑ. Чӑвашсем теме вунулттӑмӗш ӗмӗрте пуҫлани маншӑн ҫӗнӗлӗх пулчӗ тет вӑл. Ҫак кӗнекере пирӗн халӑхӑн сувар-булгар тенӗ вӑл пирӗн халӑха, чӑваш халӑхне ӗлӗк. Культурине кӑтартасшӑн. Ҫак кӗнекере эпир пирӗн халӑх тӗнӗпеле мифологи сӑнарӗсене кӑтартатпӑр. Ак ҫак карта ҫинче кунта тухӑҫлӑ тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче пирӗн халӑх ҫак Супарту текенни вӑл тахҫанхи несӗлсем. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем 4000 пирӗн эрӗччен ҫӗр ӗҫӗпе пурӑнса ҫак тухӑҫлӑ ҫӗрте пурӑннӑ. Кайран вара вӗсем ҫӗрӗ ҫинчен тӑшмансем тапӑнса кӗрсессӗн вӗсем ҫакӑнтан Кавказ енне, ҫакӑнтан Кавказ еннелле кайса, кунтан Инди еннелле кайса темиҫе пин ҫул иртсессӗн Атӑл ҫи ҫинче Кӗмӗл Пулхар ҫӗршывӗнче пурӑннӑ. Кӗнеке кӑларма ҫителӗклӗ пӗлӳ пухас тӗллевпе авторсем наука экспедицийӗсене, экскурсисене ҫӳренӗ. Чӗмпӗр, Чулхула облаҫӗсене тата Тутарстана ҫитсе килнӗ. 2007 ҫулта эпир питӗ вӑйлӑ научный наука шайӗпе экспедици турӑмӑр. Ҫавӑн ҫине вара мана питӗ вӑйлӑ шухӑш пырса кӗчӗ. Оказывается, ҫак арабографический палӑксем ҫинче 13-мӗш ӗмӗр пуҫласа 18-мӗш ӗмӗр ҫурри таранах Сувар ячӗ пур, Булгар ячӗ пур, чӑваш ячӗ тупаймарӑмӑр. Ҫак вара питӗ кӑсӑклӑ пулнипе эпир шыра пуҫларӑмӑр, тӗпче пуҫларӑмӑр, камсем эпир кӑш йӑхран. Музейра темӗн те пур. Чӑваш кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ документсем, ҫи-пуҫ, сӑнӳкерчӗксем тата ытти те. Курав апрелӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ӗҫлет. Кунта пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Олеся Русакова, Светлана Алякимова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Республика. Чулхула облаҫӗнче чӑваш культура автономийӗ йӗркеленчӗ. Унта 50 000 чӑваш пурӑнать пулин те пирӗн йӑхташсен пӗрлешӗвӗ хальччен пулман. Нумаях пулмасть чулхуласем пирӗн пата пӗрремӗш чӑваш концертӗнчен видео ярса панӑччӗ. Халӗ йӑхташӑмӑрсем чӑваш спектакльне курма пултарчӗҫ. Кун пирки пысӑк хавхаланупа каласа параҫҫӗ вӗсем. Чӑваш академи театрӗн артисчӗсем Александр Пӑртта пьеси тӑрӑх лартнӑ «Укҫа чул кастарать» спектакль кӑтартнӑ. Ку Чулхула облаҫӗнчи чӑвашсемшӗн чӑн-чӑн уяв. Вӗсем Воротынец, Лысково, Богородск, Перевоз районӗсенчен, Дзержинск, Арзамас, Кстово, Бор хулисенчен пуҫтарӑннӑ. Артистсем гастрольпе ку регионта пӗрремӗш хут. Чулхула облаҫӗнче чӑваш ялӗсем те пур. Воротынец районӗнче акӑ Илем фольклор ушкӑнӗ те ӗҫлет. Чи асли ансамбльте 82 ҫулти кинемей. Чӑваш чӗлхин кунне те анлӑн уявлама палӑртаҫҫӗ кунта. Кӗнеке тата костюмсен куравне ирттересшӗн. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.